Hello viewers, apni khan saise Morning Digest. Itia samai pura desh te trainee doctor ekjon ke rape kuri kena morai dia opor dangor andolan ja dikhi paise. Itu ekla nohoi kena Thane te bi bacha duita khilaf sexual assault kura opor dangor andolan jaise. Itia samai pura desh te maiki khan opor suraksha nimite awaz uthai thaka samai report ekta te lawmakers khan crimes against women laga charges samna kura jani paise. India te 151 sitting MLA aro MPs khan maiki khilaf crime commit kura laga cases thaka declare kurise. Poll Rights Body Association for Democratic Reforms hisab, itu cases khan majote sobse bishi wala do West Bengal laga lawmakers khan ase. Report hisab, 2019 aro 2024 majote elections loa samai Election Commission of India ke sitting MPs aro MLAs pra submit kura 4809 affidavits majote ADR pra 4693 affidavits examine kurishe, kude 16 MPs aro 135 MLAs khan maiki khilaf crime kura laga related cases samna kura identify kurishe. Report hisab sobse highest cases to West Bengal pra ase, kude 25 sitting MPs aro MLAs khan maiki khilaf crime laga related te charges samna kuri ase. Itu piche te Andhra Pradesh pra 21 aro Odisha pra 17 thaka janaise. Report hisab 16 sitting MPs aro MLAs khan to Indian Penal Code section 376 under te rape laga related te cases declare kuri kena ase, aro itu majote duita to MP aro 14 to MLA ase. Itu charges khan majote same victim khilaf bar bar offence commit kura khan bi shamil ase koi kena janaise. Political parties majote Bharatiya Janata Party laga sobse highest representatives juntu 54 MP aro MLA khan shamil ase. Congress pra 23 aro Telugu Desam Party pra 17 thaka janaise. Report hisab itu findings khan opor ADR pra kara recommendation di kena criminal backgrounds thaka candidate khan ke tickets na dibole zaruri hua janaise. Khas kuri kena rape laga charges na hoile bi maiki khilaf crimes thaka khan ke ase koi kena janaise. Itia karne imani. For more news and updates, keep watching Global Window and have a good day. Emporium Nagaland is India's leading aviation, hospitality and cruise line training institute with 100% job placement assistance in India and abroad. We provide customized workshops for various organizations and internship program for college students. We aim to empower educated, unemployed youths with global opportunities. We love Emporium!